warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman se-Instagram, teman-teman milenial yang join live Instagram pada malam hari ini. Terima kasih semuanya telah bergabung. Dan terima kasih juga kepada pemateri Kakak Nurfazana yang sudah meluangkan waktunya pada malam hari ini diskusi online dalam tema toleransi dalam beragama. Bersama kami dalam program KKN DR Plus Winsus Riau. Nah, bagi teman-teman yang sudah join, stay terus ya sampai akhir karena bukan hanya ilmu yang bermanfaat aja yang kita dapatkan dan juga dapat juga sertifikat dengan syarat. Stay tune sampai akhir karena syarat mendapatkan sertifikat akan hasil screenshot pada sesi akhir itu harus di screenshot dan kirim ke DM dalam akun Instagram Ririn Anggraini 29. Nah, saya selaku pembuka acara, saya Ulfa Safira. Baiklah, sebelum kita mendengarkan pemateri menyampaikan diskusinya, marilah kita mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Riang Mulyandari dan Dini Apriliasari. Dan kepada mereka kita persilahkan. Halo Kak, selamat malam. Malam selamat. Oh iyalah, sebelum tu akak nak tanya sebab ada sahabat daripada yang DM akak, dia tanya kan ini dapat sertifikat tu kira sijil kan. Mila nak tanya, jadi kalau yang daripada Malaysia yang join malam ni, adakah dia orang dapat sertifikat tu juga? InsyaAllah Kak, bisa Kak. Oh, kiranya mereka perlu DM je lah. Screenshot dan hantar DM macam tu. Ya. Yes. Okay. Oke Kak. Oke. Teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akumul mu'minat muhajiratin famtahinuhun. Allahu a'lamu biimanihinna fa in 'alimtumuhunna mu'minat فإن علمتموهن معمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون صدق الله العظيم.
Artinya, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, apabila perempuan-perempuan mukmin datang berhijrah kepadamu, maka hendaklah kamu uji mereka. Allah lebih mengetahui tentang keimanan mereka. Jika kamu telah mengetahui bahwa mereka beriman, maka janganlah kamu kembalikan mereka kepada orang-orang kafir. Mereka tidak halal bagi orang-orang kafir itu, dan orang-orang kafir itu tidak halal bagi mereka. Dan berikanlah kepada mereka mahar yang telah mereka berikan. Dan tidak ada dosa bagimu menikahi mereka apabila kamu bayarkan kepada mereka maharnya. Dan janganlah kamu tetap berpegang pada tali dengan perempuan-perempuan kafir. Dan hendaklah kamu minta kembali mahar yang telah kamu berikan. Dan biarkan mereka meminta kembali mahar yang telah mereka bayarkan. Demikianlah hukum Allah yang ditetapkannya di antara kamu. Dan Allah Maha Mengetahui, Maha Bijaksana. Dan jika ada sesuatu yang belum kamu selesaikan dari istri-istrimu yang lari kepada orang-orang kafir, lalu kamu dapat mengalahkan mereka, maka berikanlah kepada orang-orang yang istrinya lari itu sebanyak mahar yang telah mereka berikan. Dan bertakwalah kamu kepada Allah yang kepadanya kamu beriman. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hilang ke? Wow. Ya, terima kasih kepada teman-teman Riang dan Dini. Dan saya Ulfa Safira selaku pembuka acara atau MC akan saya alihkan kepada moderator yaitu Ririn Anggraini. Kepada Ririn saya persilahkan. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke. Riri berseri malam ni. Masya Allah. Oke. Kak, sehat Kak? Alhamdulillah sihat. Macam mana keadaan dekat Indonesia sekarang? Semua okey-okey saja? Oke Kak, tapi itulah kasus corona ni pasiennya bertambah lah. Itu sebabnya kami KKN online, tak pergi ke daerah-daerah, tak pergi ke negeri-negeri karena corona inilah. Oh, kalau tak biasanya memang akan ada keluar-luar lah maknanya. Nah, ya, biasa ke daerah-daerah. Oh, sebelum tu Ririn, rasanya mungkin ada ramai yang daripada Malaysia yang baru masuk hari ni yang belum tahu lagi. So, siapa-siapa yang join live ni sampai habis, insyaAllah korang boleh screenshot lepas last kali boleh screenshot dan hantar pada Ririn, betul? DM pada Ririn. Betul? Ririn boleh DM pada Ririn, screenshot tu, dan insyaAllah korang akan dapat sijil lah, itu sertifikat daripada join live ni, insyaAllah. InsyaAllah. Okay. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sebelum kita memulai materi pada malam hari ini, Rian akan memperkenalkan pemateri kita, narasumber kita yang Masya Allah luar biasa, yang ya, merupakan ya. Mungkin di sini ada yang dari Brunei, dari Indonesia, ya pastinya Rian ya, Rian pengagum Kak Nur Fazana, Kak Izzati Elia. Masya Allah. Oke. Nama lengkap, nama panjang kalau di Indonesia itu nama lengkap Nur Farzana binti Muhammad Rais. Alamat dekat Shah Alam, Selangor, Malaysia. Dan kegiatan sekarang admin project, Masya Allah. Oke, pada malam hari ini kita akan membahas sedikit terkait toleransi dalam beragama, yang mana itu sekarang itu menjadi sangat sensitif. Jika kalau di Indonesia kalau bahas tentang toleransi agama itu sangat sensitif. Jadi kita akan
mengulik kembali itu bagaimana sih pandangan di antara dua negara. Nah, sekarang kita hadirkan pemateri yang luar biasa dari Malaysia, yaitu Kak Nur Fazana. Waktu dan tempat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Okey, Akak terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih kerana berikan Akak kesempatan untuk sama-sama memberi perkongsian pada hari ini. Dan Akak nampak hebat, tapi kalian ternyata hebat. Jadi InsyaAllah mungkin akan ada kekurangan di mana-mana sepanjang perkongsian Akak pada hari ini. InsyaAllah Akak akan sampaikan dengan sebaik mungkin. Dan Akak bukanlah pemula, Akak hanya penerus, dan ilmu-ilmu yang Akak sampaikan malam ni Akak hanya meneruskan daripada para ilmuwan yang lebih hebat. Jadi Akak hanya penerus sahaja. So insyaAllah boleh Akak mulakan, Ririn? Okey, boleh Kak. Boleh Kak. Tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Berkaitan tentang toleransi, kita mungkin ramai tak tahu tentang apa maksud toleransi daripada segi umumnya. Toleransi ni daripada segi umum dia sabar, bertolak ansur, atau lebih kurang kita boleh panggil sikap menerima atau menghormati pendapat, fikiran, kepercayaan, iaitu dalam beragama lah orang lain. Dan istilah toleransi dalam beragama termasuklah kita ni tidak memaksa orang dalam untuk menganut agama kita. Kita tak boleh paksa orang tu, masuklah agama aku. Tak boleh. Kita tak boleh pula mencela agama orang lain. Dalam alasan apa pun, mesti kita tahu dia salah ke, dia betul ke, kita tak boleh mencela agama yang lain. Sebab setiap kita ada kepercayaan betul. Setiap kita akan mempercayai agama kita yang terbaik. Dan yang ketiga adalah tidak melarang atau mengganggu umat agama lain untuk beribadah sesuai mengikut kepercayaan masing-masing. Sesuai mengikut agama masing-masing. Jadi, misal kata kalau ada yang membina gereja, kita tak boleh nak salahkan mereka membina gereja kerana itu tempat mereka untuk beribadah. Begitu juga dengan kita mestilah nak membina masjid untuk tempat kita beribadah. Jadi, saling menghormati, saling menghargai. Sebab kita hidup bukan di atas muka bumi Allah ni, bukan kita saja yang ada. Ramai lagi yang ada. Jadi, nak katakan bukan kita membenarkan agama dia, cumanya kita saling menghormati. Itulah antara toleransi. Jadi, dekat sini Akak nak petiklah sedikit kisah daripada ketika zaman baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitu tentang awal permintaan kaum Quraisy terhadap baginda bahawa untuk saling menghormati antara agama tu, para pemuka pemerintah Quraisy meminta supaya baginda menyuruh kepada para muslimin, penganut muslim ni, penganut Islam, untuk bergiliran menyembah dua Tuhan. Tentunya pada hari ni kita sembah Tuhan kita, iaitu Allah SWT. Esok kita kena pula sembah Tuhan kaum Quraisy. Sebab bagi kaum Quraisy ni, dengan adanya keadilan dalam pelaksanaan ibadah dari kedua-dua agama, daripada situlah wujudnya toleransi di antara agama. Mereka menyalahfahamkan toleransi ni apabila ada keadilan dalam pelaksanaan ibadah. Okey, kita lakukan apa yang dia buat, dia pun lakukan apa yang kita buat. Itu bagi dia keadilan, itu bagi dia toleransi. Tapi semestinya lah keputusan ini ditentang oleh Allah. Dengan macam mana? Allah menurunkan surah Al-Kafirun ayat 1 hingga 6. Okay, kalau kita boleh petik ayat 2 hingga 3 daripada surah Al-Kafirun. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kau sembah. Wala antum a'biduna ma a'bud. Dan kamu pun bukan menyembah Rabb yang aku sembah. Dan di akhir surah Al-Kafirun ayat ke-6, lakum dinukum waliyadin. Untukmu agamamu dan untukkulah agamaku. Jadi ternyata dalam agama tu tidak ada percampuran, tak ada percampur adukan keyakinan. Yang toleransi ni kita hanya boleh jalankan dalam bermuamalah, iaitu tata cara perhubungan sesama manusia, bukan dalam beribadah. Itu adalah mukadimah Akak untuk toleransi lah.
Jadi contoh-contoh toleransi dalam Islam, kalau dalam Al-Quran pun ada menyebutkan yang Allah ada berfirman agar kita ni setiap Muslim haruslah berperilaku baik kepada umat agama lain selama ia tidak bersangkut paut dengan agama. Dan bagi yang mu'alaf, mu'alaf itu mesti jadi tahu kan, mu'alaf adalah orang yang dulunya bukan Islam dan convert kepada Islam. Kita panggil mu'alaf. Dalam surah Luqman, Allah ada berfirman mengenai tetaplah berperilaku baik kepada keluarga atau saudara yang belum Islam. Kita tak sebut bukan Islam, kita sebut yang belum Islam. Sebab mungkin mereka melihat dengan tata cara dia, mungkin perilaku dia, mungkin mereka akan nak terbuka hati untuk masuk Islam. Jadi kita letakkan belum Islam. Jadi berperilaku baiklah kepada saudara mara kita yang belum Islam, walaupun mereka ni sempat mengajak untuk mempersekutukan Allah. Tapi tak bermakna kita berlaku baik, tak bermakna kita boleh berbalik semula pada kepercayaan lama. Okey, itulah sedikit akak punya penerangan untuk toleransi beragama, Ririn. So, insyaAllah akak difahamkan kan kita ada dalam 1 jam, betul? Ya. Jadi insyaAllah akak cuba untuk compactkan. Rasanya kita ada dalam 4 soalan Ya. daripada anjuran Ririn. InsyaAllah boleh teruskan Ririn dengan soalannya. Okey, boleh Kak. Okey. Di sini ada 4 soalan. 4 soalan Kak kalau bahasa Melayu Kak Jadi yang pertama ialah sebenarnya apa sih batasan-batasan toleransi di dalam agama Islam terhadap banyaknya perbedaan? Kan contohnya itu maksudnya itu kayak apa sih batasan-batasan? Maksudnya had, kan kalau di bahasa Melayu kan had. Apa sih batasan-batasan yang sekiranya itu tuh boleh menjadi toleransi antara agama kita dengan agama yang di luar Islam? Nah, itu dulu Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, batasan-batasan toleransi dalam agama. Okey, baiklah. Antara toleransi yang boleh kita wujudkan bersama penganut agama lain, jika ada bencana dan mereka memerlukan bantuan, kita tengok mereka perlukan bantuan, bantulah mereka. Jika mereka terzalimi dan ternampak mereka terzalimi, didera atau sebagainya, bantulah mereka. Kalau nak berjual beli, berniaga, contohlah kita nak pergi beli gula mungkin, kita nak beli susu mungkin, dan penjual tu bukanlah orang yang beragama Islam, mungkin Chinese, mungkin Indian, maksudnya bukan beragama Islam, boleh, tak ada masalah, asalkan lakukan dengan cara yang halal dan bekerjasama dengan agama lain untuk kebaikan dan kemajuan. Contoh, kita ada dalam satu kawasan perumahan, ada Ririn, ada akak kan, dan ada agama-agama lain, contoh dalam satu kawasan perumahan itu. Jadinya mereka perlulah bekerjasama untuk membangunkan perumahan itu. Tak ada masalah, boleh. Dan lagi digalakkan sebab kita duduk dalam satu kawasan perumahan, mestilah kita nak memajukan, takkanlah Islam je, agama tu agama tu je kan. Jadi tak ada, orang kata tak ada communication, tak ada silaturahim tu, tak ada kasih sayang tu, tak ada. Kita kan agama yang berkasih sayang, ad-din. Dan jika ada hak-hak yang diperlukan, hak-hak yang perlu diberikan, dan maka berikanlah semua hak-hak yang sewajarnya pada agama, apapun tanpa dikurangi. Yang mana perlu diberi sama rata, berikan, jangan dikurangi. Itu di antara perkara toleransi yang boleh kita berikan. Tapi dalam kita bertoleransi, Ririn, ada batasan-batasan toleransi yang perlu kita jaga. Yang kita sendiri, umat Islam ini perlu jaga. Yang pertama sekali, antaranya jangan campur adukkan akidah maupun syariat dengan agama lain. Termasuklah dalam urusan beribadah. Contohnya kan, kita ada kenalan rapat. Ririn ada kenalan rapat, dia pergi pula ke gereja. Ada aktivitas-aktivitas yang dilakukan. Ririn pun ikut sama. Buat sekali apa yang dia buat. Seronok, dia pun seronok. Ririn pun seronok. Tak boleh. Samalah kisahnya macam
ketika zaman Nabi dulu yang akak cerita awal tadi. Ketika kaum Quraisy meminta untuk baginda, ketika Quraisy meminta untuk baginda memberi keadilan, bertoleransi melalui menyamaratakan ibadah. Tak boleh. Okey. Selain daripada tu, reading kita tak boleh. Kita ni bukan membenarkan atau mengakui agama lain. Kita bukan membenarkan dan mengakui agama lain. Cukup dengan menghargai dan menghormati mereka. Contohnya lah kan, Ririn atau akak sendiri, kita ada sahabat daripada agama lain, mungkin Kristian. Kita berkawan dengan dia tak bermakna kita membenarkan agama dia. Tak bermakna kita ni mengiyakan agama dia. Oh, agama dia agama yang betul. Tidak, kita tak mengatakan itu. Tapi dia sahabat kita kerana kita ni menghormati dia. Kita ni menghargai dia. Bukan bermakna kita ni mengiyakan, membenarkan agama dia. Sebab apa, Rin? Bila ada kesalahan dalam memahami erti toleransi ni sendiri, akan muncullah campur aduk antara yang hak dan yang batil. Yang mana ia akan menjurus pada sikap sinkretisme. Rin pernah dengar tak sinkretisme? Sinkretisme. Kalau bahasa Indonesia ada macam dia tak pernah lah, Kak. Jelaskan. Tak pernah dengar. Okey, tak apa. Sinkretisme ni antara perkara yang dilarang oleh dalam Islam lah, iaitu di mana sifat yang membenarkan semua keyakinan. Maksudnya semua agama ni sama je bagi dia. Tak boleh. Itu sinkretisme. Ya, beda. Kalau mungkin dekat bahasa Melayu sinkretisme, kalau dekat bahasa Indonesia itu Tuhan tidak Tuhan apa ya? Tidak Tuhan komunis. Sekularisme tak? Komunis. Sekularisme lain. Apa ya? Dia nak dengar tadi. Lanjut aja lah, Kak, tak apa, Kak, nanti kita cari lagi. InsyaAllah. Okey, akak teruskan ya. Okey, kita mungkin ramai nak bertoleransi sebab kalau akak tempat kerja akak sendiri ada ramainya yang bukan Muslim, yang ramainya yang bukan Islam. Jadi daripada situ kita ni mengajar menghargai, menghormati, bukan bermakna kita membenarkan agamanya. Kita ni nak mengamalkan toleransi, tapi jangan sampai kita ni tergolong dalam golongan yang sinkretisme yang cakap sebutkan tadi. Okey, itu insyaAllah tu jawapan pada soalan pertama lah. Okey, Kalau ada Ririn yang Ririn nak tambah, ada kekurangan daripada jawapan akak tadi, kalau Ririn boleh nak tambah? Dah Masya Allah tu, Kak. Nanti lanjut aja lah, Kak, Boleh. Nomor ini sedikit perkenalan yang dari Indonesia. Jadi Kak Nurfazana ini sebenarnya ada turunan Indonesia. Masya Allah. Jadi Insya Allah. Oke, soalan nomor 2. Nah, di sini banyak dari yang non-muslim itu mengatakan bahwa orang Islam ini tidak bisa toleransi. Nah, menurut Kakak nih, gimana sih cara kita buat nyadarin si non-muslim ini bahwa yang agama Islam ini toleransi loh. Banyak loh yang sudah ditoleransikan sama umat muslim kayak gitu. Nah, menurut Kakak gimana tuh cara kita menyadarkan si doi, si non-muslim itu? Masya Allah, rasa macam akak ni betul-betul ada dekat Jakarta pun. Masya Allah. Jadi boleh akak teruskan dengan jawapan? Okey, boleh, Kak. Bismillah. Okey. Ririn kata tadi macam mana cara untuk menyedarkan orang mereka yang Islam tu adalah agama yang penuh dengan toleransi, betul? Ya. Maknanya menyedarkan orang-orang yang belum Islam lah kiranya. Ya. Betul, okey. Okey. Kat sini, sebelum kita nak sedarkan orang lain, kita ni kena sedarkan diri kita ni dahulu. Apa-apa sekali berbalik pada diri kita ni sendiri. Aslih nafsa wa du'u ghaira. Perbaiki diri kita, dalam masa sama ajaklah
orang lain. Betul? Betul, Rin? Betul sangat. Jadi orang zaman sekarang ni kebanyakannya yang masuk Islam, kalau kita tengok, kerana mereka memang jatuh cinta dengan Islam. Tapi kita tak boleh juga menolak yang orang-orang bukan Islam ni jatuh cinta dengan Islam sebab orang-orang Islam sendiri. Mereka tengok cara lifestyle kita, mereka tengok cara peribadi kita, akhlak kita, pemakaian kita. Bila tengok Rin ni, Allah sopannya, manisnya, pakai tudung labuh, tutup aurat, cakapnya lemah lembut, yang Masya Allah, ilmunya yang Masya Allah. Kan mereka jadi jatuh cinta dengan Islam. Kerana apa? Daripada mereka melihat apa yang kita tonjolkan, apa yang kita tontonkan. Contoh macam Daud Kim. Kalau Rin kenal lah Daud Kim ni daripada Korea dan dia masuk Islam, dia convert to Islam, ada dengan seorang kawan lagi yang akak tak pasti nama dia, Compat ke, akak tak pasti nama dia. Tapi mereka ni sangat cinta akan orang Islam. Sebab apa? Sebab mereka faham tentang Islam yang sebenar-benarnya. Mereka ni berjumpa dengan orang Islam yang mengamalkan Islam yang sebenar-benarnya. Nak katakan, bila kita ni dah jatuh cinta, Rin, mesti kita akan cari tentang tu. Kita akan kaji tentang dia. Contoh macam Rin, mungkin ada jatuh cinta dengan seseorang, dengan akhi. Mungkin Rin akan cari, ya Allah Tuhanku, cara pemakaian dia macam mana akhlak dia, peribadi dia. Begitulah dengan orang jatuh cinta, Rin. Bila jatuh cinta dengan Islam, dia akan cari tentang Islam. Apa sebenarnya lifestyle Islam yang sebenar-benarnya? Betul ke apa yang kita pertontonkan ni, itulah yang ada pada Islam? Sebab itulah mereka akan cari, mereka akan tengok, mereka akan kaji daripada sekecil perkara pun mereka akan cari. Bila hati sudah cinta. Kalau nak dikatakan begitulah. Jadi macam mana dia nak jatuh cinta? Macam mana dia nak jatuh cinta? Mestilah dia akan tengok orangnya dahulu. Dia akan tengok kita ni dahulu. Kita ni umpama model bagi Islam. Mungkin ramai orang katakan, aku nak jadi model tudung ni, aku nak jadi brand ini. Tapi sebenarnya kita ni, Ririn, bila kita dilahirkan sebagai Islam, sememangnya kita ni adalah model. Kita ni dah dilahirkan sebagai model. Model kepada Islam. Okey. Orang bukan Islam akan tengok kita ni macam mana. Baru dia akan tertarik untuk kenal akan Islam. Sebab agama yang menebarkan kasih sayang, ad-din adalah agama Islam. Iaitu agama yang berkasih sayang. Sebenarnya, dengan kasih sayang ni, itu adalah antara jalan dakwah. Antara jalan dakwah kita. Cara kita meraihkan mereka, macam mana kita menyambut mereka, peribadi kita ni kepada mereka, cara cakap kita kepada mereka, semua mereka akan tengok. Itulah perlunya mendahului adab. Itulah yang membuatkan orang bukan Islam ni jatuh cinta kepada Islam. Sebab kita sendiri, apa yang kita pertontonkan kepada mereka. Betul, mereka masuk Islam kerana Islam itu sendiri. Mereka cintakan akan Islam kerana Islam itu sendiri. Kerana keindahan Islam itu sendiri. Tapi kita ni yang berjalan ini, kita inilah yang berperanan penting untuk menjadi asbab orang itu suka dengan Islam. Orang itu nak kaji tentang Islam. Kita ni ibarat cover buku, Ririn. Ibarat cover buku. Cantik tak cover buku ni, Ririn? Cantik tak cantik? Cantik kan? Bila kita nampak cantik, kita rasa nak baca dekat dalam dia, betul? Kita tengok kan, ya Allah, cantik ni, Masya Allah. Tapi apa yang ada di dalam dia? Mengapa dia begitu cantik di luar? Apa yang akan ada dekat dalam dia? Kalau luar pun cantik, apalagi di dalam dia? Begitu juga lah dengan kita, Ririn. Kita ni ibaratkan cover sahaja. Di dalam ini, tujuan ini, itulah Islam. Islam itu tujuan dan kita adalah covernya. Daripada kita, iaitu daripada cover, orang ingin tahu apa di dalam dia. So, itulah jawapan kedua, Akak, untuk soalan kedua, iaitu tentang bagaimana apa soalan Rin tadi, menyedarkan mereka. Betul? Tentang Islam ini sebenarnya agama yang bertoleransi. So kalau Rin sendiri, apa yang Rin rasa agama Islam ini penuh dengan toleransi? Bagi Rin sendiri. Bagi Rin ya, Kak. Yang Rin rasa
dekat Indonesia nih sebenarnya ya Kak ya, sebenarnya. Jadi lebih suka pakai bahasa Melayu Kak, pakai bahasa Melayu aja lah Kak ya. Jadi Boleh. dekat Indonesia nih sebenarnya mayoritas tuh Islam. Nah, dari Betul. mana terlihat toleransinya ialah ketika non muslim itu beribadah, maka Islam itu tidak akan pernah mengganggunya. Bahkan ya sudah silahkan beribadah kayak gitu. Namun sayangnya sekarang ini lagi krisis yang namanya selalu mengatakan bahwa Islam itu tidak toleransi gitu. Nah, itulah mengapa Ririn pengen banget gitu. Ririn pengen ayo kita bahas tentang toleransi beragama ini. Tapi kalau Ririn sendiri bagaimana pendapat Ririn tentang toleransi itu ialah ya gitu di Indonesia sendiri memang eh, apa secara kafah, secara universal ya memang penuh dengan toleransi dan bahkan kalau misalkan di Indonesia ini tidak ada toleransi, mungkin saja bakal ada peperangan dan segala macamnya. Karena apa? Karena tidak adanya toleransi kayak gitu. Nah, tapi karena adanya toleransi, maka itulah yang diadakan bahwa ini loh Islam itu adalah ad-din. Islam itu adalah kedamaian, peace kayak gitu. Tapi sayangnya bagi orang-orang yang tidak memiliki bagi orang-orang yang memiliki kepentingan, bagi orang-orang yang ingin menghancurkan Islam, maka dia selalu membuat opini-opini yang membuat rakyat itu atau apa kalau di Malaysia ya, yang membuat rakyat itu manusia-manusia di Indonesia ini mengatakan bahwa Islam ini teroris, Islam ini nggak bisa toleransi dan segala macam. Ya macam itulah Kak kurang lebih. Setahu akak dekat Indonesia tu di antara negara terbesar Islam, betul kan? Ya, betul. sekali Kak. Sebab Malaysia sendiri pun dikira satu pulau di Indonesia. Betapa besarnya Indonesia tu. Ya. Kami ini kira anak kecil je. Masya Allah. Tapi itulah Kak, waktu Ririn ke Malaysia tuh Ririn sangka emang semua tuh Islam lah. Maksudnya jarang ada orang-orang dari luar. Tapi pas datang ke Malaysia, Masya Allah, ada yang dari India, dari ya pokoknya itulah Kak macam tapi Masya Allahnya ramah. Kalau di Malaysia apa ya Kak? Kalau humble. Ramah sama lah ramah. Ramah juga dekat sini. Sporting Itulah. lah, sporting. Itu English. Tapi tak apalah kalau ada English sikit sebab kan akak berurusan dengan universiti, mestilah orang-orang yang bijak, orang-orang yang Masya Allah ilmunya. Betul? Dekat sini Rin, betul Rin, dekat sini dekat Malaysia sendiri, kita ada Melayu, kita ada Cina, kita ada India, memang tiga bangsa ni sangat terkenal dekat Malaysia. Sebab itulah nak dikatakan toleransi ni sangat Alhamdulillah akak pun bersyukur dekat Malaysia toleransi sangat kuat. Jadi sebab tu kalau kita pun akak sendiri pun ada sahabat-sahabat daripada agama lain. Sebab tu bila kita cerita tentang ini, akak sendiri pun ada membahaskan tentang toleransi ini dengan sahabat-sahabat akak sendirilah. Di tempat kerja akak sendiri pun memang banyak Chinese, Indian. So kita semua sama-sama menghormati. Dia pun tahu awak tak solat lagi ke? Awak tak sembahyang lagi ke? Macam tu lah. So dia tahu, dia menghormati waktu-waktu ibadah kita. Dan kita pun menghormati mereka punya perayaan, mereka punya aktiviti-aktiviti keagamaan. Tapi tak bermakna kita membenarkan agama dia dan mereka juga belum tentu membenarkan agama kita. Tapi nak dikatakan kat sini menghormati dan menghargai sesama kita. Itulah dia toleransi. Okey, Ririn, boleh kita teruskan ke soalan yang seterusnya? Okey, boleh. Membara-bara semangatnya malam ni. InsyaAllah Kak. Okey. Soalan selanjutnya ialah apa saja yang perlu kita terapkan, yang perlu umat manusia terapkan dalam bertoleransi. Nah, jadi tak ada nama dia radikal atau fanatik. Kiat-kiat lah. Okey, kiat-kiat. Kiat-kiat tu apa? Kiat-kiat tu apa? Cara. Cara-caranya. Cara-cara. Atau
Apa? Langkah-langkah. Langkah-langkah. Bagaimana cara? Ah, okey. Apa? Gimana caranya? Apa itu? Itu kiat-kiat. Kiat-kiat macam comel je. Ada kiat-kiat. Masya Allah. Ayat dia pun ikut tuan dia juga. Yang comel senyuman dia. Masya Allah senyuman Ririn malam ni. Buat akak jatuh cinta lah dekat Ririn. Sebab akak tak nampak. Akak tak nampak yang lain-lain. Mungkin kalau yang lain-lain senyum lah. Akak dah cair dah dekat sini. Masya Allah. Kita dari syurga semua. Okey. Boleh akak jawab soalan ni semua? Boleh? InsyaAllah. Okey. Bertoleransi dalam agama supaya tak nampak radikal, supaya tak nampak fanatik. Betul? Okey. Kita ni dalam Islam perlulah bersederhana. Biasa kan dengar tentang Islam ni menuntut umat dia untuk bersederhana. Sebab apa? Contoh kita ni ambil contoh kita ambil gula. Ya Allah. Ya. Okey. Contoh kita ambil gula untuk hanya rasa manis. Bukan sampai diabetes. Contoh kita ambil garam hanya untuk mencukupkan rasa dalam makanan. Bukan sampai darah tinggi. Mbak, kok baksonya asin banget sih ya? Sebab apa nak katakan, bila ia berlebihan, ia akan jadi kecacatan. Bila ia berlebihan, ia akan jadi kecacatan, Rin. Masya Allah, baksonya sudah enak, tapi kok asin. Kan jadi cacatnya selera kita tu. Kan jadi macam terpotonglah selera makan. Itulah dikatakan bila ia berlebihan, dia akan jadi kecacatan. Cumanya, dalam kita ni bersederhana, Ririn, ada satu-satu masa, ada perkara yang kita perlu bertegas. Ketika apa? Contoh, bila ada orang yang menghina agama kita, bila ada orang yang menghina Allah, bila ada orang yang menghina Nabi. Ada kan baru-baru ni, Rin, yang sampai mereka lukis nama Allah, mereka lukis nama Nabi, tapi mereka mencampur adukkan dengan unsur-unsur pornografi. Astaghfirullahalazim. Betul kan, Rin? Ada kan baru-baru ni sangat banyak yang akak tengok yang DM akak tentang IG yang menghina agama kita dengan menggunakan unsur-unsur pornografi. Yang inilah yang perlu kita bertegas, Rin. Kalau ini kita kata, alah, biarlah, alah, tak apalah. Ini bukan lagi toleransi, dek. Ini bukan lagi toleransi. Dan kalau perkara ini kita tegaskan, perkara ini kita pertahankan, Rin, bukanlah bermakna kita fanatik beragama, tapi itu memang tanggungjawab kita sebagai umat Islam. Memang inilah tugas kita sebagai umat Islam. Agama, ketika agama kita diperlecehkan, tapi seperti angin lalu sahaja. Ketika agama kita dihinakan, tapi kita buat seperti tak ada apa yang berlaku. Nothing, tak apalah. Biarkan je, benda kecil. Benda kecil, kan? Tapi, ketika perkara itu yang terjadi, tak ada gejolak dalam hati, tak ada rasa marah dalam hati kita ni. Tanya balik dalam diri, adakah aku seorang mukmin atau hanya seorang Muslim? Ada beza dekat situ. Merinding sangat. Apa kak? Ada beza dekat situ, Rin. Mukmin dan Muslim. Muslim, ya, dekat dalam kita punya IC, semua Islam. Siapa yang masuk Islam, dia Muslim. Tapi, bila dia masuk Islam, belum tentu dia masuk iman. Ririn? Ririn tak berkelip matanya, kenapa, Rin? Merinding. Jadi kalau bagi Ririn sendiri, Ririn, apa pendapat Ririn tentang agama yang radikal, agama yang fanatik di Indonesia sendiri? Macam mana, Rin? Sebab kalau bagi akak tengok sendiri dekat Indonesia, Masya Allah, dia punya, nak katakan para tahfiz, para hafizah, para hafiz tu sangat ramai daripada Indonesia. Kadang-kadang kita tengok anak-anak kecil, Rin, kita tanya tentang surah ni, tahu. Kita tanya tentang surah tu, tahu. Kita tanya, ada yang akak jumpa sebelum ni,
tentang umur baru 11 tahun tapi sudah jadi Google Al-Quran. Masya Allah. Dia dekat Jakarta. Ya. Masya Allah, akak merinding bila tahu tentang dia. Akak rasa macam nak menangis sangat sebab akak rasa, ya Allah, aku pun tak semampu itu. Jauh lagi perjalanan aku daripada dia. Sedangkan umur dia dan umur aku sangat jauh. Tapi kenapa dia punya ilmu, dia punya penghayatan terhadap Al-Quran tu sangat, Masya Allah, sangat tinggi. Jadi bagi Ridin sendiri, apa toleransi ataupun apa yang dikatakan agama radikal bagi pengetahuan Ridin sendiri? Tafadhol. Tapi dekat Indonesia nih Kak ya. Jadi dekat Indonesia nih ada kata Rasulullah kan cakap Islam itu akan terbagi atas 73 golongan. Nah, yang akan selamat adalah golongan yang berpegang teguh pada sunnahnya. Itu kan kata Rasulullah. Nah, begitupun lah. Mungkin dekat Malaysia pun adalah terpecah Kak ada Islam yang ini, Islam yang ini. Sama pun dengan Indonesia pun macam tu. Nah, jadi ada beberapa orang yang berpendapat bahwa satu golongan ini fanatik. Contohnya macam mana? Ada misalnya dari satu golongan cakap golongan yang lain tuh, golongan yang lain ini cakap misalnya tidak dicontohkan oleh Rasulullah. Nah, jadi yang satu ini mengatakan bahwa ini bid'ah kayak gitu. Nah, ada salah satu macam gitu. Jadi kalau di Indonesia ini mengatakan bahwa yang radikal itu adalah yang kayak gitu, yang sedikit-sedikit bid'ah kayak gitu. Tapi kalau Ridin pribadi, ya selagi, maksudnya setiap orang berpendapat atas dalil. Ada hujjah dah. Jadi macam itulah Kak, kalau dekat Indonesia sendiri agak sensitif pembahasan macam tu, sensitif sekali. Tapi kalau radikal itu pasti membahasnya ke sana. Kalau ada orang-orang yang mengatakan bahwa sedikit-sedikit bid'ah, maka itulah yang radikal kata mereka. Tapi bukan kata Ririn kayak gitu. Agak sensitif sih Kak kalau bahas ini kayak gitu, bahas yang tentang radikal sebenarnya. Ya, betul. Itulah Kak, masa mula-mula akak tengok dapat toleransi dalam beragama. Jadi akak fikir kalau dekat Malaysia, insya-Allah dia tak ada masalah untuk bercakap tentang ini. Tapi akak takut bila di Indonesia, akak takut tersalah cakap. Jadi akak masa mula-mula kan akak ada cakap dekat Ridin, kalau akak tersalah cakap, tolong counter akak balik. Tolong tegur akak balik. Sebab akak kadang-kadang akak daripada sini, jadi akak hanya boleh bagi pandangan daripada sini. Tapi akak ada juga meneliti tentang cara agama-agama di Indonesia, bagaimana cara radikalnya ke atau tidaknya ke. Sebab memang akak tahu dia ada pecahan-pecahan. Betul? Sama juga dekat Malaysia pun ada. Tapi mungkin sebab dekat Malaysia taklah terlalu besar. Sebab kita dekat Malaysia sendiri pun taklah besar. Indonesia tu sangat besar. Jadi mungkin kita nak katakan kalau kita nak menegur pun tak dapat nak tegur semua sekali, betul? Jadi mereka ada kefahaman-kefahaman mereka yang lah kita belum ilmunya kita, belum layaknya kita untuk berbicarakan tentang tu. Jadi akak takut kalau akak ada terlajak kata ke arah sana. Takut sebenarnya kan. Maaf ya kan. Sahabat-sahabat ni. Dekat sana yang ini ya, tersalah kata Kak Tapi emang dekat Indonesia ni emang agak sensitif Kak pembahasan macam tu. Tapi itulah kembali kalau Ridin pribadi ialah setiap orang memilih jalannya masing-masing. Selagi itu tak keluar daripada Al-Quran dan Sunnah, ya sudah kayak gitu. Dan kemarin, tapi memang di Indonesia itu kebanyakan orang seperti itu Kak. Kalau misalkan ada yang agak salah, ya dibilang radikal kayak gitu. Ya itulah Kak. Sebenarnya Ridin tuh takut juga bahas-bahas macam ni. Tapi anjuran dari kampus ialah tentang moderasi beragama, moderat. Itu kan tentang ya anak-anaknya itu kan tentang toleransi. Nah, jadi setelah Ridin lihat-lihat yang agak sedikit ringan tapi sebenarnya berat, ya ini toleransi kayak gitu. Dan menurut Ridin pembahasan yang paling pemateri yang enak diajak diskusi ialah kakak tuh macam tuh. Jadi agak sensitif. Betul Rin. Akak pun masa mula dapat tajuk ni, akak cakap dekat akak punya akak.
Long, dapat tajuknya toleransi beragama ni Long. Tapi untuk Universiti Indonesia ni agak berdebar. Itu akak cakap kat Rin, ya Allah. Masya Allah berdebarnya. Okey Rin, kita boleh teruskan pada soalan terakhir je Rin. Masya Allah. Soalan terakhir. Macam mana menurut akak ya, menanggapi kaum-kaum yang tak bisa bertoleransi, dengan agama lain. Padahal kan kita ni dianjurkan untuk bertoleransi. Apakah kita sebagai manusia diam saja, atau kita nasihati, atau bagaimana? Okey. Kalau kita cakap tentang ini kisah tentang, ini kita bercakap tentang kekuasaan Rin. Orang yang punya kuasa, contohnya macam pemerintah yang boleh menggunakan jalur ketegasan. Bukan jalur kekerasan tapi jalur ketegasan. Yang mana maksud dia yang boleh ambil tindakan. Contoh akak bagi contoh dekat Malaysia lah ya. Akak bagi contoh dekat Malaysia baru-baru ni kami punya Menteri Agama iaitu Datuk Dr. Zulkifli, dia beri kebenaran dan kuasa penuh pada JAWI, iaitu Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, untuk membentras. Dekat sana faham tak membantras? Kiranya membantras transgender, iaitu LGBT. Kalau dekat sana panggil apa Rin? LGBT dipanggil apa Rin? Sama kak? Sama LGBT. Homo, lesbi. Dia panggil apa? Homo, lesbi. Tapi sama je lah kak, LGBT juga. Betul lah tu. Lesbian, gay kan? Itulah di antaranya. Jadinya mereka ni diberi kuasa penuh untuk menangkap. JAWI ni diberi kuasa penuh untuk menangkap, membantras golongan transgender ni. Bukan sahaja menangkap saja, tapi mereka akan ditarbiah dengan cara yang berhikmah untuk mereka kembali semula ke fitrah. Jadi inilah nak katakan Rin, antara golongan yang tidak dapat bertoleransi dalam beragama. Mereka mengaku mereka Islam. Kalau kita tanya orang-orang gay kan, kau Islam tak Islam? Aku Islam. Tapi kok bakar rok? Islam tak Islam. Islam. Tapi mereka melakukan larangan Allah, menolak ajaran Nabi secara nyata Rin. Dan sahabat-sahabat Ririn, akak tak nampak sahabat-sahabat Ririn, jadi akak nampak Ririn, akak sebut Ririn saja, ya maaf. Akak dengar gelak-gelaknya yang manis-manis tu, tapi akak hanya nampak Ririn. Masya Allah. Jadi Rin, tapi inilah nak dikatakan mereka mengaku mereka Islam, tapi masih melakukan larangan Allah, masih menolak ajaran Nabi secara nyata. Nak kata malu, tak ada malu Rin. Jauh sekali nak malunya, malah bangga lagi di hati mereka. Bangga mereka mengoleskan gincu di bibir. Bangga mereka memakai singlet di luar. Singlet di luar? Katakan mereka bangga berpakaian seperti wanita. Kufur. Mengatakan mereka Islam, tetapi apa yang mereka lakukan tidak menunjukkan yang mereka Islam. La ikraha fi din, qad tabayyana rusydu minal ghayy. Tidak ada paksaan dalam memeluk agama, betul. Tidak ada paksaan dalam memeluk agama. Tapi bila kita ni telah masuk dalam agama itu, bila kita telah memeluk satu agama itu, kita perlulah masuk secara keseluruhannya, menjalani dan memaknai segala perintah dan larangannya. Kita ni tak boleh ambil sikit-sikit. Inilah yang dikatakan sekularisme. Kita tak boleh ambil sikit-sikit, ikut yang mana kita suka kita ambil. Yang mana tak nak kita tinggal. Yang kita kena pakai seluar, tiba-tiba kena pakai kain pula. Kita suka pakai kain. Sedangkan kita kena pakai seluar. Macam tadilah Kak cakap LGBT tu. Jadi, kau nak katakan Rin, Islam ini Rin, umpama sebuah rumah. Islam ini umpama sebuah rumah. Dan kita ini ibarat tetamunya. Bila kita masuk ke dalam rumah orang, kita yang perlu ikut aturan tuan rumah. Betul tak betul Rin? Betul. Betul tak betul Rin? Kalau Rin pergi rumah kawan Rin,
Ada ke Ririn boleh pergi tiba-tiba buka TV dia, suka hati aku lah, aku nak tengok ni, aku cerita kartun ni, aku nak ambil makanan kat dapur kau. Ikut aturan kita pula. Tak boleh kan, Rin? Tegas betul? Ya, tak boleh. Seperti itulah Islam. Islam ini ibarat satu rumah dan kita inilah ibarat tetamunya. Dan Allah ibarat tuan rumahnya. Kita ni datang dalam rumah Allah, kita inilah yang perlu ikut segala aturan tuan rumah. Bukan tuan rumah yang ikut apa kehendak kita. Kalau kawan-kawan yang dah rapat seperti saudara mara, mungkinlah kita boleh pergi dapur dia, ambil ayam goreng dia dan sebagainya kan. Tapi ni katakanlah kita punya apa orang kata tu? Analogi. Macam tu. Jadi tapi itu mungkin bagi mereka yang berkuasa. Yang Kak cakap tadi mungkin bagi mereka yang ada kuasa, para pemerintah. Tapi bagi kita ni orang-orang biasa ni macam mana, Rin? Apa yang kita boleh buat, Rin? Adakah kita boleh berdiam je? Kita tak boleh berdiam saja. Membenci perbuatan dia? Ya, betul. Tapi itu adalah selemah-lemah iman. Menasihati? Ya, betul. Menasihati. Contoh macam di Malaysia, kita ada para ustaz, ada juga da'i-da'i yang menegur dan menasihati mereka mengikut cara masing-masing. Kalau kita tengok kan ada orang yang menegur dengan cara yang sangat lembut. Kalau dekat sini terkenal yang sangat lembut, Ustaz Abid Liu. Cara dia menegur sangat lembut. Dan mungkin juga ada yang bawa dengan cara yang penuh dengan ketegasan. Sebab dua-dua cara ni diperlukan. Ada orang yang memerlukan cara yang lembut sahaja. Tapi ada orang yang perlu diberi dengan cara ketegasan. Baru dia boleh hadam dan faham. Itulah jawapan akak tadi untuk soalan Rin tentang yang tak boleh, yang tak bisa bertoleransi di mana ya? Yang tak boleh bertoleransi. Apakah kita perlu diam saja atau gunakan kekerasan? Itulah jawapan akak. Jadi macam mana Ririn dan sahabat-sahabat sendiri kalau orang-orang yang tak boleh nak bertoleransi kan, kalau dekat sana bagi Ririn dan sahabat-sahabat sendirilah yang mungkin kalau ada jumpa orang yang tak dapat bertoleransi, apa pandangan Ririn, apa yang kalian akan react? Apa react dalam bahasa Melayu apa ya? React dalam bahasa Melayu apa ya? Apa Ria? React. R-E-A-C-A-T. Rumit Apa? Sulit? Anak kata apa yang kalian akan lakukan lah. Apa yang kalian akan lakukan? Masya Allah, akan lupa bahasa Melayu dia. React. Apa yang kita lakukan? Kalau ada yang toleransi. Kalau di Indonesia rasanya belum ditemukan, Kak. Belum ditemukan ya, maksudnya yang memang benar-benar nggak ada toleransinya belum ditemukan, alhamdulillah. Tapi ada tapinya. Tapi sudah nih di Indonesia nih sudah banyak nih kan orang yang bertoleransi itu kan. Tapi Betul. masih ada saja orang-orang yang mengatakan bahwa ini tidak bertoleransi gitu. Jadi di Indonesia itu alhamdulillah toleransi gitu. Tapi sayangnya masih mengira bahwa ini tidak toleransi gitu, Kak. Jadi sampai sekarang alhamdulillah belum menemukan sih Kak yang begitu. Jadi kalau misalkan kalaupun ketemu ya apa yang Kakak katakan itu yang kami lakukan, insya Allah. Masya Allah. Jangan senyum-senyum, akak jadi cair di sini. Masya Allah. Muhammad. Oke. Masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, akak sangat takut tak cukup masa 4 soalan kita tadi. Ya, alhamdulillah cukup masa dia. Tapi bagi Ririn sendiri, apa lagi tambah-tambah Ririn? Kalau ada sahabat-sahabat Ririn yang di sebelah-sebelah tu, akak nak tengoklah satu-satu. Akak nak tengok satu-satu. Yang ni apa namanya? Yang ini Ulfa Safira. Ulfa Safira. Masya Allah, cantik orangnya. Masya Allah. Oke, yang ini Riang. Ini Ria, Masya Allah, comel. Nah, ini Dini. Halo kakak. Halo. Tak nampak orangnya sedikit. Masya Allah. Kalian suka 4 orang, betul? Jadi kami lagi dekat kalau
Maafkan kami. Kalian ada di mana ni? Jadi kami lagi dekat Dalam kamar, lagi dalam kamar, lagi dalam bilik, Kak. Bilik Kak. Oh, akak pun ada dalam bilik tapi maaflah akak punya background tak berapa nak cantik sebab bilik akak sedang memperbaiki bilik. Jadi buat video ke, kalau akak ada live ke, dia merempat merata-rata duduknya. Masya-Allah. Bilik tu kamar, bilik kamar. Kamar. Ya kamar dong. Kakak, ini tinggal 20 detik lagi. Ini tinggal 20 detik. Ya. Jadi nanti Ririn save dulu ke IGTV, nanti join lagi, kita screenshot dulu foto, boleh? Insya-Allah boleh. Detik, Kak. Bentar ya, Kak. Terima kasih, cepat dulu. Oke, nanti Belum. Kita join dulu. Sekejap ya, Kak.